gya ODM yokoba igisusuro ababunge balia bachorire ne kiama ekyo asoko genda mamincha nakoba koboko aba MCA bachoretwe asobo cholyo bokebwe county ya Nyamira nigegati y'abananchi baorokire ubutago kigwa kwabo ne kiama ekyo okwana nigo bamochia oborai bwa ODM mayega yogusira kwa Raila Odinga asibabolia abarai bali bachorire gwetera ekiama ekyo kwegwa amasikani naende twegwetenga echame yeito ya ODM twabere togotena nero twabere togokunero nganeta togokuna abana baito korugusia abarai twachorete tochakere bono mno mochumbo ito omochumbo kurukwa na nere engoko tigatigwe na amasikani yaye toche naende omochumbo ito omochumbo oburabu nere tigasikwe nonye ka ODM tigasikwe tocho omusene toito senior commissioner Kongo mugeni noye ka ODM nera asikwe noye ka nabwato musimamo oye no muntu osomete lichiko understand tuyomanyete no omusene toito nyonka nera tigasikwe ne chama ya ODM njire mutate kobo bibaoyo muna mobasiali kurwororo nduntori wechigo wanja enda bana abaito batene inoro tenena matiangi usia ige tone na matiangi na ndo abachumba abaito na baseneta baito baro ODM igo tole maega ya ino na ndeto ndete ko basupportia na kibagendi naye tata tenna makongu tuo mamono abwazore tuo mamono igo tole naye no mugusi igo mono moko gozwa igo tole na inwe na ndeto ko nda mandamano ataere ngenki yako era ODM yachakire uchanda abantu na ndiko bachanda kubasumbua ndurakora korera ogukwara ira buna twabere to support Raila buno mugusie miaka yonsi twabere togotena na Raila bona aba muri abamu abatigere tekerugo okorukunga nero Oburu Odinga inki yakora chakire uchanda abachumba ababande kya ODM etenete demokrasi ye teli ODM twale kuboliga ntubuna abagusi bari twabere to support ODM twaje support ya matuka mangi anya mwachakire okora uchanda abachumba baito twachote gotero ODM ryalingo chikorutororo ande twaruro na mana mano togochia chizuguri kiri mwaye gotaba tobogorie ndune chikaya tokobogoria ODM aya magotokorera na mabe kuno chigosiria demokrasi ri babo nyona bagaka baba nyona barwanirete tokanyora obusiborega naye omugabana Simbarati tokweta masikani yao tigama ngana yo kuna kumusa kujimaega igoro ya mangana ODM ngomonto rio cheta asimatian akoleki ngaro enga bachikotekere weste no Raila osirire na arorengo omokubwa bwa ODM ekera asirire bone chame abantu bali baro bagende konyisira kwikireke gwangeke bone karoko wasali gogochanga gokoruoro gojo support Matiang'i buno mugusi buna abachumbe bandi bechikabira mbali gojo support Matiang'i ngakobe sida ngokorusi gororo ese chameye wakusiko ente kinto wanja buna abagusi na buna abakenya kinto bune kinto manje muri elia korasoro